Ibona ndonsia sobereta semarogoba ya bono chinga kichini ko kwaligania semesa ya mangana ya litukiriga bono lya tariki 25 omutinyo gatano na kabiri mwaka bw'ikiri bubere na 22 nsane ya bono marogoba na mange bona berekago kolekana yose libongo chiko sansamuranira kumanya yoboye keranu nyira kuroso muno bwimanyiriyo kwa Joshua Auta Onyancha. Muligono isaranso Kenya go kumanya senchira yobo ikiranu Antony General kurwase county ya Nyamiro manyakanta buna Rasta Sorina niko banaseri tukuri yale rabakagoti ya negwa benne ligo chako bokoribwa ya se county yo omoyo gokolekana se county assembly imeye county ya Nyamiro muliketa jobu maange kurwase county yo noroboti rwa senchira yobo ikiranu Richiko noboene asoburai negatia mangana yengencho ase oburai bwe serikali ye county. Lichuko lya lero serikali ye county ya Nyamira njabeka obisi omosemia omonene bwe serikali ye county. The person will be in charge of all legal matters of the county and they will be a member of the cabinet. Erastus Orina oyorachi koba omosemi omonene bwe county Nyamira omutangani naira eira ase omoyega waliganigwa sobisi chinene che county ya Nyamira. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all, so help me God. Erastus Orina narwa eira gochigokora emeremo yaye asobwene na kubwatiri chiko lya serikali. And I assure Your Excellence that given my years of experience in the legal practice and the state in the bench, I'm up to the task and I'm going to take the same. Omugabana bwe county Nyamira Amos Nyalibo nate bambale no kwegena bunanachi gokora emeremo asenchera yekene. Orina gaba the best asa interview chi akorire go itra county public service board obviously ya county attorney gengo minister na rorate na mane bi na bionse na mane sheria ye county na gago isaransa se cabinet. Nogo chakwa yengo chikoleta ogoncherelia okonene asobora ibwe county Nyamira kubwatekana neri chiko. We expect from him highest level of integrity to conform with the government rules and the constitution. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Biyabono mulikita jobu maangi kurwase county ya Nyamira soroboti rwa senchira yobo ikiranu koirana gwikase county ya Kise omurwani bwe karo kyobo governor Kiama kia Kensi Mansoni Oyongo imeye county ya Kise nikobona berega kubwatoke nkwana maega yabalendi baye kubwatira ndiwaso basikano abono banyare tokotokoro chinko machintinde kerobono gati ya wabeti bagusire ogoma bwabo kubwasikano basikano wabwente osibabwatira netugunoro webara niko chinga kiecho yonga mochiri omotene bwa banyanyimbwa na sensemo ya paratraffic imeye county ya Kise asogote abuna niga kwane tamangana hata bwenrete anaso basikano yobete ko kolekana abwase abalendi baye Mansoni Oyongo babete bagotegoro chinkoma na abande go Syria obugima bwabo. Kali anaye moye campaign ekanyora chali paro mu basikano yawa tabantu batano egono modaba na mobalire passenger sibalenge bane kabango chicha muntu naro ya molenge boete para wakaranga mbiya bayagende Kenya tiba mwaka kwani sikebina ikialenge para muntu bepipi nale ngororo wate passenger
wakaenda wakakune pikipiki. Driver kwa bahati mbaya akaluza control ya gari ikaroli mara gatatu egisiekebe abantu bali balenge gari bakaumia bati egisiekebe basi yonse abantu batatu basituma bwabo babere bakasiuma bwabo bwasa mwabaskano bete noyomo asiuma bwaye kabegetu songa ndi tanta tekoteba no botroma magombane ase ababasiretu aba batatu basirete sechi family chabo ne amate yabo ko batayipole na bet hatu yonko bagende kinachitinya gitari akaligereru akolere x-ray aka nyangitari kamanjira kagentanga noyo mubalenga munere iga abande babere mbuya bale iyo bale chinsaji bachete chinga cyabo igontete batebya abantu bonse bale Kenya ngima bali bakompatisi campaign na bali bagon support na njimbu yande andi na amokora ngambu yande andi tinale ngangene galiyo yaje takanyoro mu basikano kona aje takatebwa mangana yange gali yane yanyorire mu basikano kana yegete amatanga stwenkon to amatanga se wale nkoino nachitumanya mangana yaiga inda takotebi especially base commander got kwa na mangana atari omane naenda mangana yaiga abe kura system TV akoteba nga modriver na atamiti modriver tatamiti modriver na royo ngoyo mobo se bali banyolete kuro babeta hati sigali nago tigana no robo chiruboni go ya beire omugoko go chia sabalimi becha emaega yoyo koligia ekero kyobunre pwase county ya Kisii musubati Viki Ondeli gochakia umurubiryo bene inse ye Greek erikonyara kolete chiro ebera chikonyara go kokinia obulimi bwechae anene ase county ya Kisii muliketo Josephat Amisi no robo chiro senchira yoboikirano bono nigo erachekoba omogoko no mochengo anene guchiase abalemi bekemerikie echae boiga matoke nonyene kawa ime county ya Kisii kubatikana omuroberi obeno nyare koba kubekwa gati ya serikali ya Kenya na bigo na serikali ya Greece kuyakwa naya umuteneri b'umuroberi yo ime yorogongorwa Africa Viki Ondeli boigoro omurwaniriri wekero kie abangina se county ya Kisii niga baenekeiri abalemi borogongorwa gusi ingabono bwango iga mbachikoeneke ngabanyare kwa bakonyora echiro anene gukia sense ya Europe iyira chikoba gekoba engelia echietororo asa marita nkuru kubiki nyabo Ondeli the incoming women rep Kisii county egentongo tebya boxiba minto echae ntobwati chiro ye chai ntobwati chiro ya matoke chi avocado ne coffee twawakiria matuka mangi myaka 12 mbya mono twa ambassador Viki otokonyire mwarra umutinye oikomino omo ntwaira chigaba na 17 Greece chikayarorera because agriculture is a devolved function na ndimna to implement the big four agenda ye president ye food security and manufacturing thanks to us omongina Viki Pantasapun agatokonya echire guru Kenya House ya etiwe minister ya gendo ya etiri chigaba na cha etiri Kenya government ya etiri igase government goodwill ntobwate twarose mbake company uchokole bintu ebiga egasi abantu baito na kitwachira na chimane cha Kenya nsiongo ndocho toende bayerolera na maisabo na babatebiriga iga egere chibesa chigende igo chibesa chibako guchinge esinge chobono iga ntobwati direct market guchi Europe bono Viki otokonyire ngo twanyinyorire twasainire twakora ndeli boigo nigo baenekeiri abalemi abo nga bagendera ko bagusimika matoke ekawa mone chae elinde elina bara bachikonyo bakwenyorera engelia echietororo kubwatikana ne chire yanyare ko begotoka gukia sense ya Greece
tebire ngo basabaiga musimeke kawa musimeke chai musimeka matoke nichi avocado gekora twanyorire chiro wine otorenteire nguti tore korosie banana wine atonyorire market ngumbu tokoni banana wine ego chingumbu aria egera abana baito banyare konyora chibasa baguchire skuru ebina bibinto twatebire omusangirikano yo aneno yo nyara kobakorekana ase omogobani oyomo ime ya Kisii nigo nyara kubaleta ababwatani be sector ayobolemi gati yabo Eric Muturi oyoro mu manager bwe factory ya Nyansiongo oyogokero murobeli oyo nakoenekeria abalemi ingabwango iga banyara ko bagochikonyora engeri echitororo kubatekana bono no kubwaterana gwe serikali echo ibere. Agreed that even in factories we have gaps, and like they're dealing with waste management, we're going to come up with a way to handle waste management. Is a gap that is existing, and we need to narrow it down. But again, more importantly is on now we are going to venture into other markets of tea. We get buyers, they buy our tea so that it can sell better prices, fetch better from the auction, and then our farmers will always benefit. Etaro ya Eviki Bantasobul oyole omuambassador ukenya gucha sense ya Greece meye county ya Kisii bono nigwe guchikoenekia ingonyale ko bakubwaterana anena guikera abalemi ao linda nyale ko bagaku peka benne ebirengereryo bya serikali ya Greece elyokoenekia ngabono ebimeri ao byanyale ko bikonyora echiro ase ense ya Greece. Have started on cooperation from last year, and now I am here in order to progress and to finalize what we have started and to continue our strategy plan to bring Kenya products to Europe to keep the standards. Ko reporter Ndizi TV county ya Kisii reterane Josephat Amisi. Na gotigana no muliketo Josephat Amisi asorobotu rwa senchera yobo ikirano ni gotokoma no muliketo Sara Nyarangi Ontita oyogo tumanyibu nagati y'abamenyi anene ku rwa senyomba y'abatabori yogo tokeme ya South Mugirango me ya county ya Kisii nigono beso kirina goteyani gawachi ku mubwatsi ya Dennis Makoli oyo manyakanite buna songo koligie kirokyo bojumbe ku rwa senseme yogo eterase kiama kia ODM roboturo asenchera yobo ikirano. Namatuko 12 oka atigaire eliense ya Kenya gokorobochori bwo mwaka oyo korigia ekirogo ky'obojumbe korwa ase bunge ya South Mugirango omoske Dennis Makoli Sonko nigo anyorire ogosira korwa sensemo y'abamenyi benyomba y'abatabori ase abairanire ngambi ya mono ase getambukerekyo ase okomoganeria amaya na sengenche resolution mwaitiri tukolia rero muna botabori yonsi pi korurogoro paka maate chinyomba chionsi mecha botabori mwensi pi mwaitirie ko support inchemuna Dennis Makoli Sonko mbo mojumbo ino omwaka oyego 2022 gochibosio erera gati yamagenderero aligetie gocha kobaikiraneria abamenyi ba South Mugirango buna chipara chinyagitari chisukuru gati yamagenderera mange ninda etokwagacha chi computer center ibere motobeke borabua ende tobeke chacha tobeke chi computer liwe moborabu chi computer liwe mochacha amali abo girango ya CDF munako ba distributed dariko ba distributed buya gako genda sanda enda mange sanda enda amake na endo obo ibyo bonge bore bogiranga no bonyomba binte bigokoru bokenyomba areyemo egochaka koru etaga ende ekona nyamaiya etende geteni para yakabere chaka koru ekona abu etire mogenda ende nyamondo chikobwatana neri ya geteni abaraya bakoro bakoragwa na Henry Nyabuto nigo baenekia gosira kwabo bene asebateba omoske Dennis Makoli naisaine asoborai bwa monchoryo asebagania bo igomo waziri boborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i koegwesiko yaye buno morai asebo igo bateba baguche komosiro morai wekiama kia ODM Raila Amolo Odinga siasio ito Omweshimiwa Fred Okengo Matiang'i
aigwa masikania ye oyo oragende achigokora ne serikali arete ibintu kurwaria ase yonde Wycliffe Oparanyakare oyo gotigotena ekeganja ya serikali ya Kenya arete ibintu esabanto iwakorokwa Dennis Makori Sonko wakamambia nitariki kianda tochama buna libo elimo toweke ganje kamo twasi toetio mwana itokorokunga Dennis Makori Sonko semo yabamenyi boigomba enekia okomobwatesia kwabo ase omosike Makori gaintumuna abatabori koruchache mpaka borabu twanjanire ko mwesimiwa Sonko amaboko ase gekabwekemo nene korwase nyumba ya botabori abo bachiramo na komosira oyo koriye kero kyo bunge korwase bunge ya South Mogirango omoske Dennis Makori Sonko oyo lireira yogocha kubaikiraneria amagenderero abo asibabeire bagotigwa magega ase chingaki chintambe yiko ripoti ya egetaseni kya Ndizi TV korwase bunge ya South Mogirango e county ya Kisii chenigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita Biemono omurikito Sara Nyarangi Ontita sorobochurwa senchira yoboye kirano gotikara boy gomeye county ya Kisii gati yabaga kosetureti yabagaka akorwa ase ensemo yogembo niko bona bomerana no mugabana we county ya Kisii James Yongwae eriko kwanira nemero belibene bekire bosyo bochiko igora ensemo yogembo koba municipality eyema ga ensemo yosomo yogoba ntokalekana litukolia rokonyara gosukiwa bosyo oika ase ngakendeni gobono banyara gotwale nkwana yabene asoko bekemero bere isaine koneke ensemo yogembo ngochire koba municipality eyo chikoigurwa wangoiga ensemo yabamenyi kurwa ogembo nigo baumerana no mugavana bwe county ya Kisii James Ongwae eliogo kwanira aliabaganiri barobubu na abamenyi aya niga gocha chingaki omugavana abeire kagusukia ogembo koba omucho monene gose municipality abamenyi abo nigo bamwakira Ongwae mbiamono ase okubanyora ase baganirie abaigorere municipality eyo ase mwenekeire guchikobeka omorembe etwachirigaiga itani gotabinya sembe yamono na gavana mbiamono asukurwanirira municipality yecheseito ogembo mogamba bana togotairi mbiamono andi tukuria rero etweboere tinsi tuganyete municipal pono mna yabeire ntotagetigo tabinya sae tumurusia magoso etware gotana gavana koranche etukoganyerere to ogembo otoe municipal no are mambia ntuna bagusi ntutagetikorora buru yesegi nabaite bigorie bike kamoranche reta amani muna yarenge korukare akurumba tebe tenga to togimo murakieni motogi enkoro ngamusho mintu mukiro tankana nyimbo kumagenda ngira tugwenere ikakorire Nyasaya mokonye ikiagira twanyorie muri kwani turuni sahadi wakiri Ongwae nigo abaenekeirie guchiko baigorera municipality eyo eregati yali abegete gochyo goikerania kagokora chingaki kya yabisi buna omugavana ase atebire kelikeirera ogotiga kwae kogendereria omoroberi oyo There's absolutely no way nare koruga iga ntige gasi ndwe gasi ntara irege nteke negucha Igo angana acha na achete last week gocha koigore gocha kobaye municipality yi siasa kabe nyinge gari abamura bakarangerigwa baruwana gari ngongwa etata kuri municipality nga postpone bano goche wiki nande nkirete goyunga nande mbache toro bagateba ngoyo no na ichaga iga nga gosenga abantu ngantu kumwala ache kukwana ta koraki bono nka nakeba natebetenga yonko barangiru na barangiriga mbatebi ngango chande and I've told you I am going to do that next week. Absolute security nanche I accept that. Ase chinga kecho abamenyabo bagania abana babo konyorwa ensemo yegasi ekero municipality yo era igorwe ande propaganda litukunga norigeta abantu twene kirikene yo singoretiki nke iyo torari kana noyomo nande watuguriri intu twensi bombera nocho otukatuke ororo omwana itoyomo ochagobne ntenenera igari buno bo manager eger intu twensi yabo toja tonchore
ekomiti buna watotebiri bagana elieito inko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamono omurikito Mildred Momanyi sorobocho rwa senchera yoboekera nugotigana nere Mildred Momanyi wegototigaremeye county ya Kisii maigabono yo muchibogembo kobe municipality ni gotogotigara se county ya Kisii boigo nare kumulekera lyabeire kago kolekana omusumati Magadren Mwebi oyo manyekanete buna St Jude ni goboneso kiribene na kumwakireko koyo kuligekero kyobo governor gwetera se kema kia Kenya National Congress KNC Manson Yoyongo asobocho lyobonene bolebozi St Jude ni gate birabuna oyonga nabwata marura mange anasoko chukokenie county ya Kisii aisoko choruno mo governor we county ye asobo cholyobonene bulibosio Samaliete enkuru ku Magdalene Nyaboke Mwebi gose omongi na St Jude narolire narigere chi manifesto chiakero omonto nae narolire ngani ngobwenereta kobe governor omonto bieka narolire obwate manifesto eyo yakoro ku Manson oyongo nyamweya enko baboli mwensi pi momo gako iyo chikura kwa sababu amangana yago kwana naende no mokrestale molisia okoboli chikura no bwororo ese chikambeni chiaye nanya kororo kura momonto ase chikambeni chiaye nanya kororo kubeka bamuranga baita abantu se chikambeni chiaye tanya ko kuraga monto kiara oyinera ina yo monto totakeirega igagusi omonto oranyare kapisa kolenda gusi ya itote saleka abasasiroti abaiboli baino no bara abasasiroti mobwate bamuraba mino mobwata abakristo nabuna bwa bamino motiga monta chache goturutumba gaiga kae Manson Yoyongo nyamweya chikura na goikase county ya Nyamira ekyombe kya Nyamira North Sako litukulia ni gobomera na ase wodi ya Itibo yogotoka sebunge ya North Mogirango nsemo ya Kerenya North elikonyara gukwana mange anene asomoro bulibwe sako yo asabate una wegete murubeli sene anene asoko bwaterana anene gosirana na gukinya uchumi robotiro senchira yoboikirano Gotu nyano monenone nategire bienseye Chisegi chegenka neri omana negatia mangana akoreta obokongu ase family. Encho chisegi chanyomba sana chagarire abantu abange ba siria bugima bwabo abantu bande babire birema ase chinyomba bone torega so that to instize abantu to reduce the violence at homes nario abangina baranyare ko utwara magenderera nyumba cyabo ikikirira ekiyombege koro kwa Nyamira North Sako Women Group gocha gotwara amaegelio asensemo ya Itibo Ward egotoka North Mogirango ase county ya Nyamira na oyotenenete kiombeke kya Nyamira North Sako abaga gototebia enircharana bunambagendrete goikera abangina chinsemo asensemo ya North Mogirango elinde koba amaegelio enchira yo komenya buya ase chinka no kwegendereria ase obwonchoreria Sako ne sako yabangina twachageto mwaka 2014 bonega tubwata abangina ngeriwe mona miasta tocha twakora mangana savings na credit bona ende go implement torechi program go implement tore mangana livelihood program ese livelihood project tobwate project yechingeni na maboba togocha twa support yabangina gosimeka chingeni na maboba nende twabarigerie chiro na ende through that bona twachakire ko mainstream amangana gender based violence such that through mainstreaming samangana gender based violence go konyere ko increase amangana savings nende go increase amangana income generating activities omoro kia obaga goikerana asense meye nabaga kwegeria abangene nchira barabe bagwantana nabasacha babo ase chinka ne chinchira barabe bakomenya ase omorembe igonga lero tuwaligereria bintu bitali bike tuwaligereria kutoaminiana tumeangalia issue ya pesa tumeangalia vile tutakuza watoto wetu wasichana na wakiume ngakiwa tukomenya sini wa mochiabo tuwakwande na batata na bamama awole mother in laws and father in laws nganga kiekero na nyuo miru sobo ngakiabwende ko ngagatanje ngino mukungu nacha mwana umwisike na nyuo miru ngino mukungu gocha bwoye
egati abali banyora amaegeria aya mbachengera egechambukiro gye kiombeke kubatarira serituko lya lero ase bateba ng'a amaegeria aya nachiko bakonya asobogima bwabo n'echinka chiabo so bwa serituko lya lero twegira amang'ana amange aya naintu tokogenda kwegeria abantu baita se community yaitegere toimoke igoro wetera ase sake yatukiniri buya igonga nigwenete kwena ndagera nerangie yaye na twensi twikerane onde tatigara echiro yonde gakari daraja korwa se wodi ya Itibo egotoka ase bunge ya Notimogirango ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Biyamono muri kito Job Maangi asorobocho rwa senchira yobo keranu bono ni gabana inchi bagendete kurebirengere byabo igoro yogo tako kalekana litukoli ya igoro anene ase debate the presidential debate yubono yerete omurawe kama kya ODM anaboigo na wajako yagotaikirana asomo yugo yokolekanite litukoli igoro muri kito mirudire mumanyi norobocho rwa senchira yobo keranu Kobono atigarete inse ya matuko 15 elinde lyobochori boche goikerana bono nigo abamenyi bo mucyobosongo besokirie elikorwa amarorabo igoro ye presidential debate eyere tabuli tukolie igoro asabange babanyaliko babagoteba nigo omuraibwe kiamagia ODM Raila Odinga anyarite ko baga kubaira ni magega ekiagerata nyarite ko baga goikerana ase debate eyare ngabuli tukolie igoro asebo igo bamoire amagoro omuraibwe kiamagia UDA William Ruto asoko sokia ase debate area atanya ko baga kwanira aliara chiko baga kubakorera abakenya ekero baramuchore matarajia na yarenge buna bali bonse balengo participate ase debate baikerane yo yarenge okumia kero abandi bataikiranete na abandi bakarwa ebirengereri bitari guikerananga oko banyale batayo nanje tinguikerana ro yo yarenge biya abarwaneri bali bonse baikerane amo basanga ebirengererio nebirengererio ebi nabo birakonye omukenya telekomata ngoguchikoira obugambi buli bwo guchigocha kurende birengereri byabarwaneri bali nabo yalengo gukonya Kenya yaito yabusio igo nche na tebenga it was disappointing yalenge egendo getalenge keronge asabarwaneri bana gutaikerane debate gima abakenya bange amaone abarenge ngo yoteikirane tarro yarengo muova yona bayarengo babia abaroneria baikirana arro baorokie obole mubwabo na David Mwaure nasangete birengeri byabo eyere byaba Kenya babiwe ende liyo bamunacherekina na William Ruto naere amaone aye asaba Kenya bayategerete na kuna cheki na kiabo nara yokoro gaiga asomo chobosongo ntogenda kubabwateria mange bunagwateka yingo reporter geta sen Ndizi TV eletariane Mildred Mumanyi Biyamono omurikito Mildred Mumanyi asorobocho rwa senchira yobo kiranu oyo kabiro mokonyo ye somo konyo ye Manson Oyongo oyono maikatubuna Alfred Ndemo maiga yoko nganya na kubwatsi omubolia bwa yesimba arati nikobone sokina gote abuna niganga nzoko kya senseme yo asekerenga buna arati nero isaine ko mu governor we county ya Kisii nigatebire boigo arati nerebyo kororokane ko mwakire ko kumuraiwe kyama kya ODM Raila Odinga nene asobo chori bonene buri bosio twamobilizire abantu bamento twaberezire obuye bwokoba ase government twaberezire obuye bwokwera ase winning team twaberezire obuye bwa Simba malice and propaganda yalenga nyinge igaro mokora igare gun igaro mutamadike songo tachiti skuru ebiyonse ntubyange ya propaganda what I've done no kweresa abantu bamento ngayaya mumuruna bako mubanga marita yo teyo oyongo no mwakumuya naende natebire kibutambe naena iroleire no mwakumuyale na bwate ekerenge kiya sabantu wa Kisii County lakini mejando yalengo nelinga konyora simbo charukire ochira tu ochire mutu tiganga kesi kambiaria nanje mubwatsi atua egere enkomentoro aso komekira tirisa nekie na inche mentoro egerisa nikibia tonerobora yo usi irate yongere ndiereire inchene ruete no monto umugusio muya ubwate ubugani ubyo basanzwe usi ntageto bugara yo buya timbwati irende ons nimeenda huko kwa niaba yangu na sabantu ba minto kiana bote ndo ba minto nga bono nga inguchia
before ntragenda ari na bote abantu bamento pakangeresa nga ntokora tiga abo sintu abajujete ubule bo machogu bon stokabori nkabole ndo mitunga ngaingo jirende banda soko jibona stroje mutemukoro jujja yenda kujja so nkabwate na wakonde kana obugate kura njikura nene yam Onchumulike bono inyurani kogendete kotengera Ndizi TV obwansu bwomugusi kwikira buno onko yakira omusumali amangana majja asenchira yobo kiranu Ensa Eyemo ya bono marako bachikoro gaisatu yomane yanda mange yeno amangana siasa na gendete kubwatanze Azimio 1 Kenya mbabwazi chikambeni chiabo Kenya kwanza boigo mbabwazi